دانش شهریگری را از کهن ما برای دیگران بگذاشتیم. برای نشان دادن فرهنگ، هنر، تمدن و اندیشه پر افتخار ایران 7000 ساله، آثار سیاوش اوستا را به زبانهای پارسی، فرانسوی و انگلیسی بخوانید و به دوستان و یاران ایرانی و غیر ایرانی و حتی به دشمنان هدیه بدهید تا دشمنان نیز دوست شوند. برای آشنایی با آثار سیاوش اوستا به سایت اینترنتی سیاوش اوستا بروید. avesta.net. اوستا با W. avesta.net. و مهمیانان عزیزم، سیاوش اوستا جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه رو دریافت کرد. بهش تبریک میگیم. مراسم با شکوهی برگزار شده. شمار زیادی از شخصیت‌های فرانسوی و دوستان و یاران او در سالن اداره ملی ارتش فرانسه گرد آمدند و در این مراسم لوحه طلایی گراند پری اومانی دو فرانس، یعنی جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه، به سیاوش اوستا تقدیم شد. دوستان و یاران گرامی، درود بر شما. در ابتدای سال 2004 میلادی اتفاق بسیار بزرگی در پاریس روی داد. یک چهره شناخته شده ایرانی که تمام عمرش رو صرف نشر فرهنگ و اندیشه 7000 ساله ایرانی نموده، مفتخر به دریافت بزرگترین جایزه انسان دوستی فرانسه شد، یعنی جایزه گراند پری اومانیته دو فرانس. جایزه انسان دوستی فرانسه در سال 1982، یعنی نزدیک به 112 سال پیش، در فرانسه پایه‌گذاری شد و شامل مدال برنز، مدال طلا و لوحه طلایی که لوحه طلایی اون امسال به دکتر حسن عباسی سیاوش اوستا تعلق گرفته. این جایزه هر سال به کسانی تعلق میگیره که کارهای بزرگی در زمینه فرهنگ، هنر و انسان دوستی انجام داده باشند. از شما دعوت میکنم تا به مراسم اعطای این جایزه به دکتر حسن عباسی توجه بفرمایید. Vous êtes de la noblesse iranienne, votre père était le chef Abbas, historien et islamologue. Vous êtes historien et écrivain. Il y a des gènes. L'un ne va pas sans. Vous êtes chez nous depuis 1984. Vous êtes le fondateur du premier point internet en libre service en 1994. Malade. 10 ans. Vous êtes l'auteur de plus de 65 livres sur l'histoire, l'art et la culture, dont quelques-uns en français. Vous avez écrit des pièces et des scénarios pour le cinéma. Vous êtes présentateur de télévision et animateur radio. Vous avez reçu dans vos émissions d'autres gens, mais vous avez toujours collé à l'actualité. Le foulard pour vous n'apporte secret. سیاوش اوستا و دریافت جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه. سیاوش اوستا حسن عباسی طی مراسم باشکوهی با حضور ده‌ها تن از شخصیت‌های فرانسوی و دوستان و یارانش در سالن اداره ملی ارتش فرانسه مفتخر به دریافت لوحه طلایی گراند پری اومانیته دو فرانس، جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه شد. رئیس کمیته گزینش هنگام اعطای این جایزه به سیاوش اوستا گفت: حسن عباسی در سال 1957 در مشهد، یکی از شهرهای ایران، چشم به جهان گشوده است و از 21 سال پیش برای رهایی جانش به فرانسه آمده است
و تاکنون بیش از 60 جلد کتاب نوشته که تعدادی از آنها به زبان فرانسه می باشد. وی برنامه‌های دیدنی رادیو و تلویزیونی بسیار شنیدنی تهیه نموده است و شخصیت‌های مهم بسیاری از نخست وزیر و وزیر گرفته تا نویسنده، هنرپیشه و ژنرال از سراسر جهان به ویژه چهره‌های بسیار شناخته شده فرانسوی مهمان برنامه‌های او بودند. حسن عباسی سیاوش اوستا برای ما از اسرار اسلام سخن گفته است و پرده‌های بسیاری را از تاریخ و پیدایش اسلام و قرآن بالا زده است و حقایقی را که او طی این سالها از طریق کتاب‌ها و مقالات و برنامه‌های رادیو و تلویزیونی فاش ساخته است، نه تنها از نگاه غیر مسلمین که حتی خود مسلمانان نیز از آنها بیخبر بودند. حسن عباسی سیاوش اوستا نگرشی واقعی از اسلام و اصالت غیر عربی کشورهایی که خود را عرب می‌دانند به صرف زبان عربی سخن گفتن را به خوبی برای ما تشریح کرده است. به گونه‌ای که اکثر مصری‌ها، لبنانی‌ها، سوری‌ها و شهروندان کشورهای اسلامی بسیاری که امروز به زبان عربی سخن می‌گویند از ریشه فرهنگ‌ها و تمدن‌های بزرگ پیش از اسلام خود بیخبر بودند و این حسن عباسی است که از 19 سال پیش پرده ها را گشود و زمینه پرواز را برای همه فراهم آورد. وی اضافه کرد آقای حسن عباسی در کنار کارهای فرهنگی و اندیشه‌ای خود که پایه‌گذار واژه‌های مدرنی در فرهنگ ایران و فرانسه بوده است، مانند واژه‌های اسلام سیاسی و یا نشر اندیشه لاییک و خردگرا برای ایرانیان، همچنین در کارهای بازرگانی ابتکارهای ویژه‌ای به کار برده است که در تاریخ فرانسه به نام او ثبت شده است. حسن عباسی سیاوش اوستا نخستین روزنامه تبلیغاتی رایگان را در فرانسه منتشر نمود به نام اتوال که برای نخستین بار برنامه‌های تلویزیونی را در اختیار خوانندگان خود می‌گذاشت. این شیوه که از 1985 به ابتکار وی آغاز شد، امروز توسط نشریات دیگری دنبال می‌شود. رئیس کمیته گراند پری اومانیته دو فرانس گفت که حسن عباسی سیاوش اوستا نخستین پایگاه اینترنتی در فرانسه را برای استفاده عموم از سال 1994 در قلب پاریس خیابان شانزلیزه گشایش نمود و از سال 1986 پایه‌گذار و مبتکر PAO تبلیغات با کامپیوتر در فرانسه بوده است و امروز صدها کمپانی و شرکت فرانسوی ابتکارات و کارهایی را که آقای عباسی مبتکر و پایه‌گذار آنها بوده است دنبال می‌کنند. رئیس کمیته گراند پری اومانیته دو فرانس در ابتدای این مراسم آنگاه که از مشهد زادگاه حسن عباسی یا سیاوش اوستا سخن می‌گفت، تصویری از مشهد را به عنوان هدیه‌ای سمبولیک به او پیشکش نمود و گفت این جایگاه پیش از اسلام آتشگاه ایرانی و به قولی معبد زرتشت بوده که پس از اسلام به آرامگاه امام رضا تغییر یافته است. لوحه طلایی جایزه بزرگ انسان‌دوستی فرانسه توسط هنرپیشه مشهور فرانسوی اورژه توتانیا به حسن عباسی سیاوش اوستا پیشکش شد. پس از انجام مراسم ویژه در سالن باشکوه سرک ناسیونال دز آرمه فرانسه، اداره ملی ارتش فرانسه، ده‌ها تن از افراد و شخصیت‌هایی که در این مراسم شرکت کرده بودند به صرف نهار دعوت شدند و مراسم نهار و دیدار ویژه مهمانان با دکتر حسن عباسی سیاوش اوستا تا ساعت 16 به دراز انجامید.
puisqu'il y a un ministre, un général, un magistrat, un haut fonctionnaire du ministère de la Santé. Donc, je voulais vous dire que le mérite et dévouement français, je vais d'abord vous dire que le mérite et dévouement français, parce que ici peu le savent. Le mérite et dévouement français a été créé en 1957 par M. Raoul Guerre. Son but est d'honorer et de récompenser les personnes qui font preuve de mérite dans les différentes activités de la vie ou qui se dévouent, comme son nom l'indique, pour de nobles causes. C'est ainsi que de très hautes personnalités ont reçu notre grande médaille d'or. Je citerai essentiellement Madame la maréchale de Lattre de Tassigny, nous sommes entre militaires, le grand navigateur hélas disparu en mer Alain Collat, Louis le Prince Ringuet, qui est bien connu, l'un des pionniers de la télévision française, Pierre Sabag, l'ancien président du patronat français, Yvon Gattaz, l'abbé Pierre, que chacun connaît, le quintuple vainqueur du Tour de France, Bernard Hinault, le nageur en solitaire, Alain Daboville, Louis le Prince Ringuet, le grand professeur de cancérologie, Georges Maté, l'éminent professeur de cardiologie, Christian Cabrol, qui a été le premier à pratiquer en France les transplantations cardiaques, le professeur Jean Bernard, l'un des plus grands champions du tennis français, Jean Borotra, l'académicien et ancien ministre, Alain Decaux, dans le domaine du cinéma, Gérard Houry et Michel Morgan, dans le domaine de la chanson, Charles Aznavour, le célèbre vulcanologue Haroun Taziev, et bien d'autres encore qu'il serait trop long de citer ici. Aujourd'hui, le mérite et dévouement français honore le président Hassan Abbassi, que le mérite et dévouement français a estimé digne de sa décoration, puisque j'étais présent lorsque la commission des récompenses a décidé de lui attribuer notre médaille d'argent. Et vous allez voir vous allez entendre à mon propos que le président Abbassi a énormément d'activités. Il est né en 1957 à Mashhad, en Iran, au sein d'une famille liée depuis toujours à l'écriture et à la politique. Il a commencé à écrire dans les journaux très tôt, à l'âge de 14 ans. À l'âge de 16 ans, il tourne déjà plusieurs courts-métrages. Et à 17 ans, il devient président de l'organisation de la jeunesse du Parti du Peuple en Iran, bien sûr. Passionné par la photo, le voyage, l'histoire, il crée à 21 ans son journal Ershad, dans le but de faire prendre conscience à ses concitoyens des notions de liberté, d'égalité et de justice. Au début de la révolution iranienne, il est nommé sous-préfet de la région de Khorasan et nommé responsable de la radio et de la télévision pour cette région. Il étudie alors la philosophie, la psychologie, la sociologie, l'histoire des lettres, le journalisme et même l'hôtellerie et l'informatique. Vous voyez comme il est éclectique. En 1981, hélas, son journal est interdit. Mais en 1982, le président Abbassi, qui est un homme épris de liberté et d'esprit démocratique, se voit dans l'obligation de quitter son pays et bien se réfugier dans le pays démocratique, la France, où il est maintenant, bien sûr, depuis 1983, réfugié politique. En 1985, il crée le journal L'Étoile, premier journal gratuit de petites annonces, il y en a beaucoup maintenant, et qui porte en même temps le programme télévision d'une semaine, comme c'est le cas dans les petits journaux actuels. En 1986, il crée l'association culturelle franco-persane, et peu de temps après, naît la seule vidéothèque perse de France, ainsi que l'émission radiophonique nommée Soleil de Perse, où on entend parler tous les matins. En 1986, il crée une branche commerciale de publicité, assistée par ordinateur, également unique en France à cette époque, et qui fut quelque temps plus tard reconnue dans les pages jaunes. Celle-ci consacrant alors une page entière à la promotion du système de publicité assisté par ordinateur. La même année, il fonde définitivement l'Étoile, qui fut dotée de plusieurs points de vente à Paris et en province, et dont l'activité principale consistait justement en la publicité et l'imprimerie moderne. En 1991, il réalise le tournage d'une pièce de théâtre dont l'idée est inspirée par le livre Lettres des rois, un autre Rostam. Cette pièce fut présentée dans une trentaine de villes en Europe et au Canada, avec la participation de décorateurs, de musiciens et d'artistes éminents.
En 1994, et après des années de recherche et d'investigation, il crée le calendrier arien de 7017 ans. M. Gresham, qui est un grand chercheur français, fit ainsi beaucoup et pendant des années afin de mettre en lumière les 7000 ans d'histoire et d'art perse. Et cette date du calendrier persan arien fut aussi reconnue par la majorité de la population perse. De même, nombre de journaux aux États-Unis, au Canada et en Europe prirent en compte l'année 7217 comme date officielle. Enfin, de 1986 à 1995, il réalisa et organisa plus de 150 spectacles, concerts de musique, fêtes traditionnelles perses, pièces de théâtre avec les plus grands artistes perses présents dans notre pays. Actuellement gérant de l'Office des Champs-Élysées, dont le siège est situé au 66 avenue des Champs-Élysées, il poursuit toujours ses innombrables activités en dirigeant également la seule vidéothèque perse de France, présentant toutes les nouveautés musicales et vidéologiques perses, provenant bien sûr pour la plupart des États-Unis. Cette vidéothèque, accompagnée également d'une grande bibliothèque très bien pourvue en livres, journaux et magazines. Il a jusqu'aujourd'hui écrit 11 ouvrages et plus de 500 articles, ainsi que plus de 5 pièces de théâtre et des centaines de sketchs. Il est actuellement président de l'association culturelle franco-persane, qui représente la majorité de la population perse en France, ainsi que plus de 100 artistes des domaines de la musique, du cinéma, du théâtre perse. Il est aujourd'hui directeur de la station radiophonique Radio Soleil de Perse, ainsi que de 2 journaux iraniens, et gérant donc de l'Office de l'Élysée. Vous avez compris à ce que je viens de dire que c'est un homme qui a énormément d'activités. Ce matin, par exemple, il est à la radio à 6 h, je crois, il s'est levé à 5 h. Le général. Même tout à l'heure. Donc c'est un monsieur extrêmement méritant et je suis ravi de lui remettre maintenant en votre présence, mesdames, messieurs, chers amis, la médaille de dévouement français. D'abord le diplôme, je vais la médaille d'avant. Et la diplôme. Monsieur le Président Aria, je suis très honoré, je vous remercie beaucoup. توی دنیا چی میخواد که به پاهات بریزم همه هستیمون من به سراپات بریزم لب پرخنده میخواد یا لبهام مال تو چشم پرگریه میخواد هر دو چشما مال تو دوستان و یاران مهربان، درود بر شما و روز و شبتان خوش. پیش از این به آگاهی شما رساندیم که سیاوش اوستا آقای حسن عباسی لوحه طلایی جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه را دریافت کردند. امروز با خرسندی و افتخار از رویداد تازه‌ای با شما سخن می‌گوییم. یک بار دیگر سیاوش اوستا، پرتلاش‌ترین نویسنده ایرانی، افتخار دیگری برای ما ایرانیان آفرید. این بار در مجلس سنای فرانسه مدال آرت، سیانس، لتر، هنر، دانش، ادبیات فرانسه به سیاوش اوستا اعطا شد. از شما مهربان یاران دعوت می‌کنیم تا به بخش کوتاهی از این مراسم در مجلس سنای فرانسه توجه بفرمایید. Bonsoir,
Si nous sommes tous réunis ce soir au Sénat, c'est pour fêter la remise de la distinction, la médaille de vermeil de l'Académie Arts, Sciences et Lettres à notre ami commun Hassan Abbasi. L'Académie Arts, Sciences et Lettres a été couronnée par l'Académie française, dont elle a reçu le prix Torley. Cette distinction reconnaît en lui le promoteur fervent de la pensée laïque qu'il fut en Iran et qu'il continue à être de par le monde dans le cadre de ses très nombreuses activités. Il est né en Iran, je vais donner la date, à Mashhad le 23 juillet 1957. Alors, notez bien la date de son anniversaire. À tout hasard. Dès l'âge précoce de 14 ans, ses pamphlets émaillent les pages des journaux iraniens. Je pense qu'il nous dira tout à l'heure comment il a pu communiquer avec les journaux iraniens et probablement par l'intermédiaire de sa famille qui était en politique depuis longtemps. Il verse dans le théâtre, réalise plusieurs courts-métrages. Et à 17 ans, il écrit et publie son premier ouvrage, Les ridicules de notre cité. Ce qui montre un peu l'esprit pamphlétaire qu'il pouvait avoir à 14 ans, s'est perfectionné pour arriver à l'homme que nous connaissons aujourd'hui et qui toujours est derrière les idées de liberté, de fraternité, d'égalité, de laïcité qui sont chères à notre République. À l'âge de 22 ans, il diffuse son propre journal, Ershad, ce qui veut dire conscience. Malheureusement, après 2 ans de vie, son journal est interdit en 1981. 2 ans après, nous retrouvons Hassan Abbasi en France et dès le départ, l'activité qu'il avait précédemment en Iran se développe, se démultiplie. À ce jour, il est l'auteur de 70 ouvrages, dont 6 en français. Il a écrit quelques 2500 articles sur l'histoire, les histoires, la religion, la société, le monde. مراسم اعطای نشان هنر، دانش و ادبیات به سیاوش اوستا در سنای فرانسه در 26 شهریور 7026 آریایی میترایی طی مراسم باشکوهی در مجلس سنای فرانسه نشان و مدال هنر، دانش، ادبیات فرانسه به سیاوش اوستا اعطا شد. ارت سیانس لتر که زیر نظر آکادمی فرانسه می باشد در سال 1915 پایه‌گذاری شده است. در ابتدای این مراسم آقای ژان فیلیپ بیرون، معاون همکاران وزرا و نمایندگان مجلس و سردبیر پارلمان و سنای فرانسه طی سخنانی گفت: ما همه با هم در مجلس سنا جمع شده ایم تا نشان و مدال هنر، دانش و ادبیات فرانسه را به دوستمان آقای حسن عباسی اعطا کنیم. آقای حسن عباسی طی 22 سالی که در فرانسه است، خدمات بسیاری به فرهنگ و هنر مردم خودش و کشور میزبان انجام داده است. وی از پیشتازان اندیشه خردگرایی مدرن در کشورش بوده است و نشریه ارشاد به سردبیری وی نخستین روزنامه‌ای بود که در سال 80 به خاطر نشر خردگرایی و تبلیغ جدایی دین از سیاست در ایران توقیف شد و او مجبور به ترک میهنش شد. وی از هنگام خروج در تلاش‌های جهانیش لایسیته و خردگرایی را دنبال نموده است. وی مبتکر بسیاری از واژه‌ها و کارهای فرهنگی در فرانسه است. واژه اسلام سیاسی برای نخستین بار توسط وی به کار گرفته شد و سرویس فکس و اینترنت و تبلیغات با کامپیوتر را پیش از اداره پست در فرانسه پایه نهاد. او بیش از 70 کتاب و صدها مقاله نوشته است و هزاران ساعت برنامه رادیویی و بیش از 100 برنامه تلویزیونی در نشر خردگرایی تهیه و اجرا نموده است. وی نشانها و مدال‌های دیگری نیز دریافت کرده است، از جمله جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه و مدال طلایی شایستگی و سپاس فرانسه. اینک نشان هنر، دانش و ادبیات فرانسه در مجلس سنا به ایشان اعطا شد. Roland ont été extrêmement heureux de nous remettre ce diplôme.
connaissez son amitié et vous savez combien il vous aimait. Et c'est avec beaucoup d'émotion que ce soir, je vous adresse toutes nos félicitations. Merci. De savoir réclamer. Merci beaucoup, merci à toutes, merci à tous d'être présents ici ce soir. C'est vrai, peut-être il vient de nous rappeler un très cher ami, qui a été très cher ami pour nous tous, Roland Aria, qui n'est plus parmi nous depuis déjà plus d'1 an. C'est un ami fidèle, un grand monsieur. Il nous manque tous. C'est vrai que c'était lui d'origine proposé cette médaille de distinction. Ça place vite ici ce soir, comme on dit chez les Perses, la rose et l'amour va le remplacer pour toujours. Mais puisque nous croyons que l'esprit va rester toujours vivant, son esprit est toujours avec nous et dans notre cœur. De l'autre côté, encore une fois, je vais remercier M. Jean-Philippe Biron. Ce soir, puisque je suis perse iranien, je vais vous dire que nous avons 3 Perses ici qui ne sont pas perses, mais leur nom est perse. Je vais commencer par la femme de mon très cher ami général Henri Paris, Ariane Paris, n'est-ce pas? Ariane, comme vous savez. Alors, Odette Aria déjà, j'avais rassemblé beaucoup de documentation pour le président Aria. Aria, comme vous savez, il y en a beaucoup de noms, prénoms Aria. C'est le peuple iranien. Iran, ça veut dire Ariane. Iran, Ariane, c'est la même chose. C'est la prononciation qui change. Spécialement, remercier Odette Aria, et que tout ce que vous voyez ce soir, c'est grâce à elle. Et bien sûr, on a dit son mari, Roland Aria, qui n'est plus parmi nous. Odette a toujours été une amie très sincère, très chère pour nous, ma famille. در این مراسم که دوستان و شخصیت‌های فرانسوی حضور داشتند، هر یک در چند کلمه ضمن قدردانی از سیاوش اوستا، حسن عباسی به او شاد باش گفتند. Quelqu'un demande la parole? Général Henri Paris? Si je prends la parole, cher Hassan, c'est pour te féliciter, pour dire que combien je suis heureux de la distinction qui t'honore et te remercier de nous avoir tous invités à cette cérémonie qui nous honore aussi. Pascal, tu as dit quelque chose? Qu'est-ce que tu as dit? Qu'est-ce que je veux dire? Je te félicite pour ta décoration. Je suis ravi d'être là. Je te remercie de nous avoir invités. Et puis aussi, je suis ravi de rencontrer des amis que je connais depuis un certain temps, grâce à toi ou par d'autres biais. Et c'est vraiment un endroit très agréable pour se retrouver avec toi. Quant à faire quelque chose, un colloque ou quelque chose comme ça, oui. Tu as parlé d'hypnose, tu as parlé de... Non, je peux m'associer aux félicitations, je ne vais pas prolonger. Et je suis solidaire de tout le monde pour te féliciter. Tu sais, je t'embrasse. Nous aurons d'autres occasions de nous retrouver. Merci Roger. Voilà, on va commencer à manger, mais je crois que deuxième Roger, notre artiste de cinéma, va dire un mot. J'ai pas grand chose à dire, mais tout d'abord, cette médaille arrive tout petit peu tard pour toi, mais c'est quand même grâce à notre ami Roland Aria, notre ami commun, qui n'est pas là aujourd'hui, mais nous pensons tous à lui. Et bravo à toi pour cette médaille. Merci Roger. Frédéric, tu as dit un mot? Président de collectif Respect, Frédéric Barr. Cher Hassan, je te félicite moi aussi, je me joins à ce concert de louanges pour te dire effectivement c'est amplement mérité au regard de la brillante carrière qui est derrière toi et devant. Mais je pense qu'effectivement il était temps que tu aies un tel diplôme. Quant à nous, tu es déjà membre presque d'honneur de notre collectif Respect. Tu nous avais fait l'honneur l'année dernière de venir. Tu sais que là nous préparons pour le 4 décembre notre colloque sur le respect de l'autre et la lutte contre les communautarismes qui se tiendra à l'Assemblée nationale. Je pense que tu y interviendras cette année. Et donc j'aurai plaisir à faire. Marie, à sa donne. Félicite, et je suis très fière d'être iranienne aujourd'hui et de vous voir accepter cette médaille, cet honneur.
Merci, maman. Merci. Ici, il y a longtemps, monsieur Abbassi, vous avez dû avoir influencé l'être, mais évidemment les événements ont fait que. Voilà. Mais enfin, je dois vous dire que quand les samedis, le dernier samedi de chaque mois, je passe des nuits blanches à cause d'ici et maintenant, et à cause du